Venga, Ricky. Me está esperando, Ricky. Me está esperando, Cuidado. Buena. Tú, hablo yo. Ali no me puede decir nada, yo estoy grabando. Tápate bien, Ricky, venga. Eso es, tapándose lo que hablamos, Ricky, venga. Mira a la izquierda. Agárrate. Venga, Ricky, no entres al juego de él. Gira a la izquierda, Está girando a la izquierda. A la izquierda, Ricky. Tápate, Ricky, venga. Entra y sal y tápate. Vaya. A escupir a tu izquierda, Ricky, Dile que no entres al trapo. Oye, ¿qué pasa? Están hablando ahí. Dale más. No, eso no es cosa nuestra. ¡Guardia arriba! ¡Guardia arriba!
le tiene que entrar por el lado izquierdo. Girar y entrarle por el izquierdo. Que siga haciendo el mismo trabajo. A limpiarle la cara de gasolina. Yo creo que sí. Boxea, Ricky, boxea. Ahí. Puntúale que te puntuó. Puntúale. Muy bien. Venga, sigue intentándolo tapado. Tapado. Es que se está bajando a la izquierda abajo. Cuidado. Bien. Bien, Vascoy, bien. Queda poco ya, queda poco. ¡Buena! Muy buena, chaval, muy buena. Bandera España. Retíralo, compañero, retíralo, compañero. Muy bien. Muy bien. Muy bien, Rack Calvo. Está ganando cabezazos, tío. No ganaste. No ganaste, tío. Tranquilo, que no marcas sin ti. Could I have Stephen Dalton of the Ireland Republic Garda and Richard Fuller of the London Metro Police Department?
Great job, Leon. That was a long 63.5K. Let's have a hand and a round of applause for Steve Dalton and Richard Fuller, will you please come ringside for a medal?